Сырдык кэрэ сарсыарда хас биирдии бэйэбитигэр эрэли үөскэттин, үүммүт күн сырдык сарыала биһиги олохпутугар сылааһынан угуттаатын. Аламай күн сыламынан эҕэрдэ Саха сирэ эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэһит саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Маҕан хаарнарын оһуора күндү көрөөччүлэрбит харахпытын сымнаттын, чэбдик ыраас салгына чэгиэн турукка сирдээтин диэн туран Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии 9 чааска диэри быһа эпииргэ үлэтин саҕалыыр уонна устуудьуйаҕа бу чааска барбыт биһиги Аскалон Семенов, Юргаяна Александрова. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги тэттик сонуннарбыт чааһыгар киирдибит. Бу аан дойдуга, өрөспүүбүлүкэҕэ туох сонун баарын бастакынан билэн кэллибит, ону эһигини кытта үллэстэбит. Дугуйдан Винокуров мөссүөнэ почта маркатыгар баар буолла. Саха сиринээҕи опера уонна балет театра Бүлүү сүнньүнэн гастролга турунна. Сунтаар улууһун олохтооҕо Андрей Кузьмин уунан устууга Гиннес рекордун олохтоото. Кини Беринг муора силбэһиитигэр алта суутка иһигэр 134 километры харбаабыт. Дьокуускай куорат ортотугар хара саһыл күүлэйдии сылдьара ситимҥэ тарҕаммыт. Ким көрсүбүтэй? 2023 сылга Дьокуускайга аан дойдутааҕы киинэ бэстибээлин алтыс төгүлүн ыытарга былаанныыллар. Нам улууһун бастакы хомустааҕар уулусса чаһыыта ыйанна. Ааспыт 2022 сыл үһүс кыбаарталыгар аптекаларга эм сыаната 622 солкуобайынан, ол эбэтэр 15 сыалай 6 бырыһыанынан үрдээбит. Бу туһунан биэдэмэстэр суруйаллар. Азия Олимпийскай сэбиэтэ Арассыыйа уонна Беларусь спортсменнарын Азия оонньууларыгар кыттарга ыҥырда. Бу туһунан иһитиннэрии официальнай сайтарыгар таҕыста. КАМАЗ компания саҥа оҥорон таһаарбыт суоппара суох беспилотнай улахан уйуктаах массыыналарын Москуба уонна Санкт-Петербург икки ардынааҕы М-11 Нева трассаҕа тургутан көрүөҕэ. Антарктидаҕа Браншельфиттэн Лондон куорат саҕа иэннээх аарма муус айсберг төрүт сириттэн хоҥнон байҕал диэки көҥүл устууга барбыт. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Хотугу Корея судаарыстыбатыгар биллибэт ыарыы турбутунан сибээстээн дойду таһымнаах карантин биллэрдилэр. Бу туһунан NBC News суруйар. Аһыныгас сүрэхтээх Канада олохтооҕо ойуурга сылдьан борубулуохаҕа иҥнэн хаалбыт тайаҕы быыһаата. Кини хааман иһэн алҕас ол борубулуоханы атаҕынан үктээбит уонна иилистэн хаалбыт. Быыһааччыта кэргэнин кытта ойуурга сынньанан баран дьиэлээн испиттэр уонна дьолго, көмөҕө наадыйар тайаҕы уун-утары көрсүбүттэр. Сиһилии көрөбүт. Аты билигин биһиги сюжет көрүөхпүт, төрөппүккэ сүбэ диэн рубрика хас бэнидиэнньик аайы биһиги биэриибитигэр баар буолааччы. Онуоха дьэ бу билигин кэнники кэмҥэ аутизмнаах оҕо төрүүрэ элбээтэ диэн бэлиэтииллэр. Бу аутизм диэн били оҕо тулалыыр эйгэтин кытта уонна дьону кытта кыайан алтыспат, кэпсэппэт буолуутун ааттыыллар эбит. Аха бу кэнники кэмҥэ үөрэхтээхтэр этэллэринэн биэһэн 60 оҕоттон биир оҕото аутизмнаах төрүүр эбит. Маныаха дьэ бу аутизмы хайдах эмтииллэрий, хайдах бу ыарыыны билэллэрий невролог быраас сүбэлиир уонна кэпсиир. Аутизм диэн диагнозка барыларын тэбистэн диэн көрбөппүт. Кимиэхэ эрэ буоллаҕына, холобура, дьоннору харахтарын хатаан таба көрбөт, или куустуһарын сөбүлээбэт эрэ оҕо буолуон сөп. Сорохтор олох саҥарбат, дьону кытта сатаан кэпсэппэт, ииктэрин-саахтарын сатаан эппэт оҕолор буола ыарахан буолуохтарын сөп. Биһиги быраастар сыалбыт диэн эрдэ биир-икки саастарыгар ол оҕолору таба тутан сөптөөх мера ылынан аутизм симптомнара кыччыырыгар үлэ ыытыахтаахпыт. Аутизм биирин туола илик оҕоҕо эмиэ көстүөн сөп. Холобура, оҕо ийэтин сырайын өйдөөн көрбөт, үтүктүбэт, ытыһын таһыммат, хараҕын кулгааҕын көрдөрбөт, предметтэри көрдөрбөт, онньуурга интэриэһэ суох курдук. Оннук симптомнары көрдөхпүтүнэ, биһиги оҕобутун бырааска илдьэ көрдөрүөхпүтүн наада. Специалист ону көннөрү кэтээн көрөнөр буолбакка, уже международный тесттарынан диагноз туруорар. Көннөрү холобура оҕо аһатаан саҥарбат иһин буоллаҕа дии. Ону холобура ол тесттары төрөппүттэр толороллор. Холобура ийэлэр ити диагноһы Сабаҕалаатахтарына оҕолоругар интернекка киирэн тест толоруохтарын сөп. Биир сааһыттан үс сааһыгар дылы тест МЧАТ-Р диэн ааттаах, эбэтэр иккитин кэнниттэн АДИ тире-Р диэн английскай суруйдахтарына эмиэ интернекка тахсан кэлэр, ону эмиэ толоруохтарын наада. Төрөппүттэр билбэттэринэн бириэмэ сыыһа эмтээннэр бириэмэни атааран кээһэллэр. Ону холобура буоллаҕына үстэригэр, түөттэригэр дылы били холобура холобур эмчиттэргэ сылдьаллар, дельфиннары кытта сөтүөлтүөхтэрин сөп, араас наотроптары иһэллэр. Ону буоллаҕына ийэлэр оҕобун эмтии сылдьабын дииллэр буоллаҕа дии. Сөптөөх эмтэниигэ специалиһы кытта айанныахтаахтар. Аутизмнаах оҕолор төрөппүттэрэ психиатр быраастан олох куттаныа суохтарын наада. Сүрүн специалистара психиатр буолар. Психиатр гучокка турдахха права ылбат, булка барбат диэн ити олох улахан сыыһа. Психиатр улахан көмөнү аҕалар уонна ким даҕаны бу оҕо сылдьан психиатрга эмтэммитэ диэн улахан сааһыгар туох да төрүөт буолбат. Ол иһин психиатрга, неврологка илии тутуспутунан бииргэ эмтэниэхтээх оҕо. Сунтаар улууһун Туойдаах нэһилиэгэ Сунтаар сэлиэнньэтиттэн 20 километр ыраах сиргэ сытар. 174 киһи олорор, үксэ эдэр ыччат эбит. Туойдаахха биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова тиийэн материал устан кэлбитэ, салгыы кэлэр сюжекка сиһилии көрөбүт. Туойдаах нэһилиэнньэтин улахан аҥара түөрт уоннарыгар диэри саастаах эдэр дьон буолар. Нэһилиэк биир талааннаах ыччата Геннадий Рыскумов улууска биллэр мууһунан оҥорууга маастар. Араас эгэлгэ оҥоһуктара хас сыл аайы улуус нэһилиэнньэ олохтоохторун үөрдэр. Ханнык кэмҥэ ордук үлэлиир ордугуй? Кылааска да тымныыга да куһарга? Таллаан ылыйдаана үрбэттэн аллара оһугуйм. А так тымныыга кыбыскытан. Аны тымныы кылабача макырыараан. Халыйдаан бэйэтэ кылабача. Билиэн кылабача. Оттон кырыараан. Дьоҕус түөлбэҕэ айар куттаах, талааннаах дьон үгүс, олохтоох ыччат бары хамсааһыннарга олус көхтөөх. Тускул сынньалаҥ киин иһинэн Эрчим эдэр ыччат ансаамбыла тэриллэн үҥкүүлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Манна үҥкүүлээбэт да дьоннор кэлэн үҥкүү эйгэтигэр киирэллэр. Оҕолор уопсайынан бу кулууп иһигэр буолан аҕыс формирование үлэлиир. Аҕыс кружок диэбит курдук түмсүүлэр. Кружоктар уонна икки уулаах уонна баҕалаах түөлбэлэр. Бөһүөлэккэ икки түөлбэ бар. Бу бөһүөлэк үһүс группаҕа киирэр, кыра нэһилиэктэргэ киирэр. Онно наар мэлдьи бастакы инники дьаачыбыт ыччаттарбытынан. Чуумпу нуурал сири дьону бэйэтигэр тардар, абылыыр. Арай эдэр ыччат кэлэн олохсуйарыгар үчүгэй оскуола итиэннэ оҕо дьааһылата баара буоллар диэн ыччаттар бэлиэтииллэр. Туойдаах нэһилиэгин үрдүнэн алтыантан тахха эдэр ыччат бар. Үксэ туох хылаайы хыл устата тух буолар. Хунтаар улууһун үрдүнэн спортивный комплексный спартакиадалар буолаллар. Ол онно кыттабыт үксэ. Уонна оллаана молодежная политика өттүнэн эмиэ тэрээһиннэр буолаллар, онно эмиэ сылдьабыт. Үчүгэй детсад оскуола баара буоллар, эдэр ыччат манна кэлэн олохсуйуо этэ. Дальше төрөөн, ууһаан олоруо этэ дии саныыбын. Сунтаар улууһун биир кэрэ бэлиэ сиригэр сытар Туойдаах нэһилиэгин ыччаттара биһиктэрин ыйаабыт сирдэригэр сайдыыны түстээн, сарсыҥҥыга эрэлинэн инникигэ дьулуһа туруохтуннар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Туойдаах. Туойдаахтарга итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит, маны курдук нэһилиэккит үүнэ-сайда, чэчирии чэлгийэ турдун. Дьэттэн хас бэнидиэнньик аайы биһиэхэ эти-хааны эрчимирдэр рубрикалаах буолааччыбыт. Онуоха хассыарда тэбис тэҥҥэ биһитини кытта хамсанаҥҥыт, күҥҥүтүн үчүгэйдик саҕалыырга эрчиллиилэри оҥоруоххайын биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт Игнат Чамчоев, кроссфит тренерэ ыалдьыттыыр уонна дьэ эһиэхэ хамсаныылары көрдөрүөҕэ. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Инди көрөөччүлэр, бүгүн кыракый хэрээккэ көрдөрүөм. Онон мин кытары холбуу хатылыахытын сөп. Илиибитин атахпытын холбуу тутабыт, үөһэ астынабыт, уонна илиибитин атахпытын хамнатабыт. Манна хүрбэтэх хатылыыбыт, эстэбитигэр туран эрэ. Маннык тута ойоккалыыр туох даҕаны киһи доруобуйатыгар куһаҕаны аҕалбат да? Тухта куһаҕаны аҕалбат, туһанар аҕалар. Метаболизмын түргэтик дииллэр да? Оннук аха. Ол курдук халгыы иккис упражнениябыт миэстэбитигэр туран эрэ сүүрэбит, уонна илиибитин туора-маара хамнатабыт. Миэстэбитигэр турабыт, сүүрэбит. Бу разминка буолар. Сарсыарда хэрээккэ хааммытын, сииммитин эргитэммит, организммытын үлэлтэбит. Иккис упражнение буоллаҕына отжимание. Аннынабыт, анныбытын таарыйабыт. Ыарахан буллаҕына тобукпутугар турабыт. Тобукпутугар туран эрэ Кыргыттарга инде. Аха, чэпчэтиллибит варианын көрдөрөбүн. Маннык ыарахан буллаҕына икки этабынан оҥоробут. Тааспытын түһэрэбит, онтон түөспүтүн. Ити санныны таарыйар туох туохтааҕый, туһалааҕый? Бу ханныгын таарыйаҥҥын, бу ханнын быччыннарын холбуугун, уонна связкаларгын. Халгыы буоллаҕына атахпытыгар үлэлиибит, приседание оҥоробут, илиибитин түспүтүгэр тутабыт, оҥоробут, турабыт. Тон бары атыылара ула дьон барыта. Ох, ох, ити приседаниены араастаан оҥороллор дии. Атаҕы хайдах уурарыҥын биле бу кулаллар дии. Манна основной сыыһа буоллаҕына бу атахпыт чуут туора көрөн турар. Толкпут атахпыт төбөтө ханна көрөр, ол диэки барар. Ити сөптөөх туох хамсаныы дии? Сөптөөх хамнаны халгыы буоллаҕына выпад. Хардыы оҥоробут, иннин диэки толкпутунан сири таарыйабыт, илиибитин үөһэ көтөбүт. Кэннин диэки тардыстабыт күүскэ. Атын атахпытыгар оҥоробут, илиибитин үөһэ көтөбүт, анныбытын кэннин диэки тардыстабыт. Маны эмиэ үрбэтэх атылыыбыт ыксаабакка. Алгыммытын үрөбүт. Күскэ кэннин диэки тардан биэрэбит онно ханныбытын. Уоннык зэрээккэни күн аайы сыат да ыксаабакка оҥордоххо күҥҥүт таһаарыылаах, эниэлээх ааһар. Онон хас сарсыарда да аайы ыксаабакка эрээккэ оҥоруохха наада. Оннук ээ. Бу уонна баара суоҕа 5-6 мүнүүтэ наада. Салгыы буоллаҕына Анныбытын чуутуннарабыт, илиибитин туора тутан бараммыт тардыстабыт. Алгыммытын үрэрбитин умнубаппыт. Эник түстэҕиҥ аайы гынан иһиэххэ наада. Үрэн иһиэххэ наада. Халгыы умса түһэбит. Атахпытын көөнтүк тутабыт. Сири таарыйа хатыыбыт. Алгыммытын үрэбит. Тиийбэт буоллахпытына илиибит маннык төбөтүнэн да. Аха, илиибит төбөтүнэн. Халгыы уоллаамия выпадка турабыт. Маннык прямо бастаан оҥорбут упражнение курдук. Онно оннук туран ара в сторону. Бастакы оҥорор киһиэхэ хаддара ыарахан соҕус хамсаныылар буолуох курдук. Бу кэннэ хатан турбатах. Көлөттө хаалан баран олорор да. Все, анта халгыы барабыт. Олоробут аллара, онно үөһэ астынабыт. Наһаа күскэ астана хатаабаппыт. Илиибитин үөһэ тардыстабыт, астынарбытыгар. Баһаамый чэпчэки упражнениялар. Сидие. Онно халгыы илиибитин үөһэ көтөхтүбүт. Уннаран биэрэ түшүйдүк. Биэстиитэ хатылыыбыт. Манна халгыы буомун угалларын уларытан биэрэбит. Анныбытын үчүгэйдик ууннаран биэрэбит. Тоҥолохпутун токурдабыт. Отон хастар да хас чиэһинэ эттэххэ хастар да хэрээккэлиигин да бэйэт. Хэрээккэлээн. Олох хайатар да оҥороҕун. Антон хайатар да оҥоро сатыыбын. Онно бу аһыам иннинэ аһылык иннинэ оҥоро сатыыбын. Чо ас имэҥтэлээх буолар быдан ханилаах быдан күнүн сүдүк ааһар. Күн аайы ча маннык хастарда эрчиллэр буллаан инник разминка хамсаныыларын. Сыда уонча мүнтэ. Манна биир ыйытыылаахпын. Инник аҕылаан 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 баран уу иһэр табыгастаах дуо эбэтэр табыгаһа суох дуо? Аа, уонна маннык началар биле эрчиллэ сылдьар кэмҥэр уу иһэр ити хайдаҕый? Уонна биле тиритэн-тиритэн баран душка киирэллэр дии. Ити сөп дуо сыыһа дуо? Табастан туран ууну, ууну сразу иһэр эмиэ ити харахтаах. Кыртык уоскуйа түһэн баран, бу күрэҕин тэбэрэ организмын уоскуйбутун кэннэ иһиэххэ наада. Онтон тымныы душ ити олус сэрэхтээх билигин. Ити профессиональный спортсменнарга эрэ бычынарын түргэнник восстановить наадалаах процедура. Это закаливание, это рут рукаттан. Киһи организмын олус доргутар. Сөп. Игнат, махтанабыт. Наһаа үчүгэй хамсаныылары көрдөрдүҥ. Маннык курдук күндү көрөөччүлэр бэйэҕит тускутугар туһаныҥ. Онотон кырдьык маннык эти-хааны уһуннардаах киһи ис иһиттэн уһуктар даҕаны. Оното сандал сааспыт чугаһаата диэххэ наада киһи этин-хаанын уһугуннарарыгар, эрчийэригэр олус табыгастаах кэм кэлэн эрэр. Оннук. Аха, онон хассыарда, хассыарда Төһө кыалларынан эрчимнээхтик хамсанаммыт уһуктуохха уонна чэгиэн-чэбдик буолуохха. Сырдыкка кэрэҕэ үөрэтэр, үтүөҕэ мааныга сирдиир биһиги оттон махтанар учууталбыт буолар. Ол курдук быйыл Арассыыйаҕа Арассыыйа улуу учуутала Константин Дмитриевич Ушинскай төрөөбүтэ 200 сылыгар анаан дойдубутугар Учуутал уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитэ барыбытыгар даҕаны улахан суолталаах. Маныаха бу учууталларбытыгар махтанан, сүгүрүйэн биһиги үгүс болҕомто ууруохтаахпыт. Инньэ диэн туран биһиэхэ бүгүн ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Саха Республикатын үөрэх уонна билим министрин солбуйааччыта Владимир Иванович Тихонов ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Владимир Иванович бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэлбиккэр бастатан туран махтанабыт уонна бу үүммүт сыл уһуйааччы сылынан биллэриллибитэ бу туох буолбатах буллаҕа дьи мээнэ буолбатах буллаҕа дьи хас биирдии киһиэхэ уһуйааччыта учуутала олус улахан суолталаах бу ойоҕу олоҕун суолун ыйарыгар сирдьит сулус буолар биһиги сүдү киһибит буолар онтон бу быйыл учуутал сылыгар туох-туох тэрээһиннэр буолалларый уонна өссө бүгүн тэрээһин буолаары турар дьэ ол туһунан баһаалыста. Так, үтүө күнүнэн, өссө төгүл үтүө астарданан, саҥа күнүнэн. Ата кырдьык бу ылбыт учуутал уонна педагог сылынан дойду үрдүнэн биллэрилиннэ. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги ааспыт сыл бүтүүтүттэн бэлэмнэнэн, сүрдээҕин көтөҕүллэн быһылбытын саҕалаан эрэбит. Так ол курдук бүгүн үөрүүлээх быһыы-майгыга Саха театрыгар киэһэ 5 чаастан 2 чаастаах мероприятиены биһиги былааннаатыбыт. Так ол онно биһигини үөрэрбит диэн уонна киэн туттуубут ааспыт сыл бүтүүтэ дойду президенин илиититтэн бу биһиги республикатааҕы лицей-интернат физика учууталара учуутала Виктор Филиппович Потапов Россия народнай учууталын аатын ылбыта. Так онон бүгүҥҥү тэрээһиммитигэр кинини үрдүк аатынан чиэстээн уонна кининэн сирэйдээммит биһиги республикабытыгар учуутал уонна педагог сылын үөрүүлээх быһа-майгыга арыллыыны биһиги былааннаатыбыт. Так онон бу биһиги бу учуутал диэн үрдүк аат. Так онон бу сыл устатын тухары барар тэрээһиннэр уонна учууталга уонна бу наставникка туһуламмыт тэрээһиннэр биһиги үрдүк таһымҥа ыытарбытын аҥардас биһиги учууталлар эрэ буолбакка, педагогтар буолбакка, бүтүн общественность тула барыахтаах. Ол иһин бу киэһэ киэһэ 5 чаастан НВК каналыгар быһа эфиргэ таһарарга биһи былааннанан, дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар көрдөрөргө уонна тиэрдэргэ диэммит былааннанан ити улахан тэрээһиммитин былааннаатыбыт. Олус үчүгэй. Ото бу сылга учуутал үлэтин тупсарарга, дии учууталларга туох үлэ ыытыллаары турарый? Отон учууталга болҕомто ууруллуохтаах. Онтон бу ол да иһин ото бу дойду үрдүнэн биһиги президент Владимир Путин отон маннык дьаһалы биэрдэ. Так ону бу биһиги республика Ил Дархаммыт эмиэ бэйэтин дьаһалынан 36 наставник учууталга хас биирдии оройуоҥҥа биирдии наставник учуутал баар буолуохтаах диэн дьаһал таһааран, ону сүүстүү тыһыынча бириэмийэни олохтоото. Так ону бу норуот барыта, дьон-сэргэ барыта кимтэн да тулуга суох бэйэтин улууһугар, уонна куоратыгар бастыҥ педагог уонна наставнигы талыахтаах. Так ити барыта аһаҕас конкурс буолар. Ити биир учуутал болҕомтону, наставникка болҕомтону урааһын сыалтан хоруктан итинник тэрээһиннэри бу биһиил дархаммытыытын диэн сорудахтаата. Балаһыанньата оҥоһуллан билигин тиэрдиллэн миллионно бэлэмнэнии үлэлэр бараллар. Биһи учуутал күнүгэр түмүктээммит ону аны күһүн туттарыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Так оны тити биирэ, иккиһинэн былаанан бу биһиги учуутал үлэтин тупсарар уонна олоҕун дьаһан тупсарар тэрээһиннэр ааспыкка да бараллар этэ. Билигин ону өссө тупсараммыт үлэлиэхтээхпит диэн былаанныыбыт. Так ол курдук бу дьиэннэн хааччыйыы боппуруостарыгар турутта үлэнэн барар үлэ барар этэ. Билигин ону өссө хайдара эбэн тупсаран биэриэххэ наада диэн. Так уонна бу учуутал тиийбэт сирдэригэр холобур хоту улуустарга көмөнү оҥоруу диэн. Тагуна биһиги хүрдээнер инэбит итеппитим курдук аңардас бу биһиги учууталлар уонна ону тул үлэлиир дьон буолбакка баһылыктар общественность эмиэ кыттыахтаах диэн. Такол иһити буола турар холобур кэлэр көмөлөрү, араас хайысханан кэлэр көмөлөрү бэйэ миэстэтигэр болҕомто ылан нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара сир биэрии боппуруоһа да буоллун дьиэ туттарга. Так, он ити ипотека, дальневосточный ипотеканы биэриигэ эмиэ хайдара маннык педагогтары, учууталлары болҕомто ылан холор кинилэргэ приоритет биэрэллэрин буоллар диэммит эмиэ биһи баҕар санаамыт эмиэ былааҥҥа киллэрдибит. Так, ити курдук холор бу бары хайысханан барытынан түмсэн үлэлиирбит эбитэ буоллар бу ылбытын өссө үчүгэй үрдүк таһарылаахтык ыытыа этибит диэммин баҕара саныыбыт. Эн эппитин курдук бу кыдьык учуутал диэн улаханаат уонна бу сахабыт сирин историятыгар биһиги сүдү учууталларбыт бастыҥтан бастыҥнары иитэн такайан таһаарбыттара холбор кудуллар булаха бу СССР народный учителя Михаил Андреевич Алексеев, оны бу ааспыт сылга Виктор Филиппович Потапов бу народный учителатын ылбытын эмиэ бириэтээн этиэххэ наада. Онтон бу аныгы учуутал бу билиҥҥи кэм сиэринэн хайдах быһыылаах киһи буолуохтааҕый, хайдах качествоны бэйэтигэр дьаһдьыахтааҕый эн санааҥ? Ото биһиги бары даҕаны баҕарар баҕабыт, отон билигин учуутал хайдара маннык наһаа элбэх бюрократияҕа уонна бу кумааҕыны документы отчету толорорго диэн билигин киһи барыта билэр уонна ону сөбүлээбэт. Так онтон бу биһиги быһаччы үлэһит дьоннор ону үрдээҕин билэбит. Так ол иһин билигин бу сылга биһиги Россия үөрэҕиригэ министрэ Кравцов Сергей Сергеевич этэн турар. Биһиги бу сылга ити бюрократияларын тохтотуохпут диэн. Ол иһин биһиги отон бары билэбит уонна үрдээн туохтубут кэтэһэбит учуутал дьиҥ чахчы оҕону кытары олох бэйэтинэн үлэлиэхтээх диэн. Уонна олоххо уһуйааччы киһи буолуохтаах буолла. Ол иһин да үөттүүпэт уһуйааччы хыла диэн. Ол иһин кини олоххо билэмнээччи, батыһыннарааччы, уонна кини билиитин көрүүтүн оло дьиҥ чахчы быһаччы оҕоҕо биэрэр, онно үтүө холобур киһи буолуохтаах диэммит. Онно ол иһин улахан аат диэн биһиги саныыбыт, онно бары даҕаны учууталтан үөрэнэммит үлэһит, онно бу олоҕу олорор дьон буолан таҕыстахпыт. Билигин ол миссиятын өссө үчүгэйдик тиэрдэр курдук быһылыытыахтаахпыт диэн, онон бу учуутал дьиҥ чахчы сырдык киһи буолуохтаах, оҕо айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун арыйар, уонна таба тайанан, ону кини ол айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун өссө сайыннаран биэрэр, олоххо бэлэмниир киһи буолуохтаах диэммин айдараһаныыбын. Владимир Иванович, кырдьык даҕаны бу учуутал уонна наставник сыла биллэриллибитинэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Уонна күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги ханаалбытыгар киэһэ 5 чаастан бу сылы үөрүүлээх быһыыга майгыга арыллыытын көтүппэккэ көрөөрүн. Ото күндүк учууталлар кырдьык даҕаны эһиэхэ биһиги махталбыт муҥура суох. Онон бары даҕаны учууталларбытын сыаналыаҕын, харыстыаҕын уонна үгүс болҕомто уура сылдьыаҕын. Владимир Иванович, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт, уоннаттан учууталларбыт, өссө даҕаны үлэлиир условиялары тупса туруо, уоннаттан үөрэх качествота үрдүө диэн эрэнэбит. Махтал. Махтал. Тохсунньу хүрбэт төрдүс күнүттэн Саха сирин историятыгар эр дьоҥҥо аан бастакытын Арассыыйа Кубогын саахымакка түһүлгэтэ. Ил Дархан Кубога буола турар, маннык үрдүк официальнай күрэхтэһии республикаҕа аан бастакытын уонна Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылын чэрчитинэн ыытыллар. Санатан эттэххэ, бу кубокка Арассыыйа аҕыс регионуттан биоһунча спортсмен киирсэ сылдьар, үрдүк национальнай рейтингнээх саахыматчыттар эспиэһэктэрин Арассыыйа Кубогын хаһаайына Москваттан Борис Грачев иилиир. Салгыы норуоттар ардыларынааҕы гроссмейстердар киирэллэр, итиэннэ Саха сирин бэрэстэбиитэллэрэ бааллар. Ааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн спортсменнар хайдах оонньообуттарын туһунан Кубок сүрүн судьуйатыттан туһуластыбыт. Сегодня у нас четвертый тур этапа Кубка России по шахматам на призы главы Республики Саха-Якутия. То есть треть турнирного пути пройдена. Вот, 4 шахматиста лидируют, 4 шахматиста лидируют. Вот, сегодня лидеров, естественно, будет меньше. Почему? Потому что швейцарская система как раз и предусматривает, что каждая группа очковая, вот сейчас группа лидеров, которые имеют по 3 очка, они встречаются между собой, соответственно, тоже будут терять очки. Местные шахматисты уже не только в сеансах одновременной игры отбирают очки у гроссмейстеров, но и в очных личных встречах. Вот поэтому надо сейчас набраться терпения и подождать, когда будут сыграны партии заключительного девятого тура. Определим победителей. Вот. Здесь вот сегодня, кстати, демонстрировали награды, которым будут вручаться победителям. Очень оригинальные кубки, медали. Эксклюзивные, все эксклюзивно. Так что будем надеяться, что, во-первых, турнир на призы главы республики Саха-Якутия будет традиционный. Билиҥҥи кэмҥэ тө медицина биллэ сайынна, быраастар саҥаттан саҥаны айаллар, биһиги доруобуйабыт туһугар кыһаллаллар. Ол курдук Саха Республикатын бастакы нүөмэрдээх Михаил Ефимович Николаев аатынан национальнай медицина киинигэр саҥа төбөнү көрөр хайысха арыллан үлэлии турар. Дьэ манна биһиги биир идэлээхпит Айына Аржакова сырытта, билистэ, кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Киһи бэйэтин төбөтүн бэйэтэ үөрэтэр дииллэрэ чахчы эбит. Ол курдук биһиги быраастарбыт элбэх сыралаах үлэ кэнниттэн төбө ыарыытын чинчийэр кииҥҥэ өссө биир хайысханы киллэрэн биэрдилэр. Бу Саха Республикатын бастакы нүөмэрдээх национальнай медицина киинигэр көрдөрүөххэ эмтэниэххэ сөп буолла. Буоларын курдук олохпут уларыйан, ону таһынан олорор сирбит климата кытаанаҕыттан сибээстээн араас ыарыы элбээтэ диэн быраастар туоһулууллар. Бу Центр мозга и нейротехнологий диэн буолар. Бу иннинэ биһиги республикабытыгар тон хаҥа киирээһин буолар. Онно бу иннинэ оттон бу профильга араас хайысхаларынан үлэлээн кэлбиппит. Онтон билигин бу центр бу неврология профилин, нейрохирургия профилин, нейрореабилитация профилин, онно бу диагностика профилин барытын холбоон үлэлиэҕэ. Оннуттан самай сүрүн сылбыт сорукпут диэн оттон бу биһиги бэйэҕит билэргит курдук 2 сүүрбэкки сыллаахха хаҥа кардиососудистай центр бут үлэҕэ киирбитэ. Кини бу хаамай улахан үчүгэй бүтэһик оборудованиенан оснащенный турар. Онтон бу центр үлэтэ диэн хаста хайысханнан үлэлиэҕэ. Манна цереброваскулярные патологии диэн бар. Инсульт, онно инсульты сэрэтээһин үлэтэ барыаҕа. Оннуттан самый улахан проблемабыт диэн бу реабилитация вопроһуга манна үлэлиэҕэ. Онтон иккис хайысхабыт диэн неврология, нейрогенетика. Бу манна хастаҕаны центр рассеянного склероза, эпилептология, уонна нейродегенеративное заболевание диэн хайысха үлэлиэҕэ. Үһүс отдела диэн нейрохирургия, нейротехнология буолар. Бу манна биһиги саҥа эмиэ бу оборудованиебытын туһанан бу специалисттарбыт бэлэмнэнэннэр манна бу нейрохирургическай профили функциональная нейрохирургия диэн хайысха киирэн үлэлиэҕэ. Төрдүс хайысхабыт диэн биһиэхэҕэ бу медико-генетическая консультация. Барыта туох бесплатная госгарантия программанын үлэлиэҕэ. Оннотон бу хас биирдии профиль иһинэн программалар үлэлииллэр. Бу программаларга биһи кыттаммыт үлэлиэхпит. Оннотон бу саҥа киирээһин, саҥа хайысха барыта биһиги бу дьоммутугар, сэргэбитигэр туһана аҕалыа диэммит олус эрэллээхпит. Бу кииҥҥэ күүстээх аппараттары идэтийбит специалистар үлэлииллэр, төбө ыарыытын чинчийии үлэтэ күүскэ барыа, мантан ыла ыарахан ыарыылары булан дьоҥҥо эрдэттэн сэрэтэн эмтииргэ кылымтыы буолла. Биһиги центрбыт кардио центр оборудованиетын ордук туһаныаҕа. Биһиги оборудованиебыт биллэн турар экспертный уровеньнаах аан дойду бастыҥ фирмаларынан оҥоһуллубут компьютерный томограф уонна магнитно-резонансный томограф үлэлиэҕэ. Уонна биллэн турар бу мэйии дегенеративнай ыарыыларын уонна инсультынан ыалдьыбыт дьоннор тымырдарын, төбөлөрүн тымырын структуратын үөрэтээһиҥҥэ ордук болҕомто ууруохпут. Этиэххэ наада, бу сүрэх ыарыыларынааҕар билигин биһи Саха сиригэр ситэри үөрэтиллибэккэ, чинчиллибэккэ сылдьаллар. Ону биһиги бу саҥа кииммит кардиоцентр ресурсатынан туһанан бу ыарыылары эмтииргэ саҥа ньымалары туттан, саҥа операциялары оҥорон дьоммут-сэргэбит доруобуйатын тупсарарга бэлэмнэнэбит. Кэнники сылларга ньиэрбэ ыарыыта элбээтэ диэн доруобуйа харыстабылын тэрилтэлэрэ биллэрэллэр, онтон нейробиология саамай ыараханын үчүгэйдик үөрэтиллэ илик наука буолар. Дьокуускайга сыл аайы инсулунан икки аҥаар тыһыынчаттан үс тыһыынчаҕа диэри киһи ыалдьара биллэр, саҥа киин үлэлиэҕиттэн 800 бүөн киһи эмтэнэн тахсыбыт. Маны эрдэттэн чинчийэн ыарыы суох буоларыгар быраастар аныгылыы ньыманан күүскэ үлэлииллэр. Айна Ржакова, Андреа Секретов, Саҥа күн Дьокуускай. Бу курдук медицинэҕэ аныгы ньыма киирэн, биһиги доруобуйабыт хаачыстыбата сылтан сыл аайы үрдүү туруоҕа диэн ис санааттан эрэлбитин этэбит. Онтон тэйиччиттэн олорон эрэ түөкүттэр биһиги биир дойдулаахтарбытын син биир албынныы олороллор. Ол курдук бу Сахабыт сиригэр 184 мөлүйүөн солкуобайы бу ааспыт сыл 9 ыйын иһигэр уорбуттар эбит. Дьэ түөкүттэртэн хайдах харыстанабыт уонна хайдах албыннаппат туһугар үлэни ыытабытый салгыы Дьулус Иванов сюжетыгар көрүөххэ. Түөкүттэр албынныыр ньымалара араас буолар, албыннаппаппын да диир киһини кинилэр психолог курдук хайдах эрэ дьайан албыннаабыттара эрэ баар буолар. Бүгүн биһиги түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрбит киһини кытта көрсөбүт. Дорообо, эйигин хайдах албыннаабыттарай? Бантан эрийдибит служба безопасности, онно мин аппыттан кредит ылан эрэллэр диэн ылан эрэллэр диэн эрийбиттэрэ. Онон мин ол бааҥҥа уурунулаах буоламмын, куттанаммын анан туйбун эмиэ устан ылыахтара диэммин, ча туох диэбиттэрэ. Баан терминалын нөҥүө бу счекка харчыгын уурунугун ыытан кэбистиэн. Тону кыыттаҕым дьахыйа. Курдук кэлин өссө бигэргэтии курдук өссө туохтан эрийдибит быраап органтан эрийдибит. Бу эн кырдьык чахчы эн ааккыттан кредит ылан эрэллэр. Ити эпит счеттары ылаҥҥын кырдьык ыытан кэбиһиэххин наада диэн. Тонну китэҕэйэмин абыннаттабаҕым да. Олох балысханнык сайдан аҕыйах сыллааҕыта маннык көрүҥнээх буруйдар оҥоһуллубат эбит буоллахтарына, билигин бүтүн Россия үрдүнэн тэнийэн улахан эрэй буолла. Күн-түүн албыннаппыт дьон ахсаана элбии турар. Итинник түбэлтэлэр тахса туралларынан полиция өссө төгүл сэрэтэр. Өскөтүн баан үлэһитэбин диэн эрийэн, картаҥ ол-бу буолбутун туһунан этэн баран, картаҥ бары дааннайдарын көрдөөтөхтөрүнэ, итэҕэйимэҥ, эйиэхэ түөкүн эрийэр. Кини тугу этэрин толоруоҥ оннугар тута бааҥҥа бара сырыт. Баан клиеннерге араас түгэҥҥэ эрийэн сөп, гынан баран ол онно бэйэтэ особенностардаах диэххэ сөп. Холобур, чэ картаҕыт бэлэм буолла, кэлэн ылыахпытын сөп диэн эрийиэхпитин сөп. Элэбитэр бу эһиэхэ кредит баар одобренный кэлэн ылыаххытын сөп диэн сөп. Элэбитэр чэ туох эрэ вопрос тахсыбыт буоллаҕына, гынан баран ол обязательно эппитин кэннэ бааҥҥа офиспытыгар кэлэн бэйэҕит быһаарсыаххытын наада диэбит. Хаһан даҕаны персональнай дааннайдарын ыйыппаппыт киһиттэн холобур бу пааспарын номерин дуу элэбитэр туох эрэ ханна олороргуун индиан хаһан даҕаны ыйыппаттар баан үлэһиттэрэ. Сотовай телефоҥҥар бу счекка харчыта ыыт диэн билэр киһиҥ аатыттан СМС иһитиннэри кэллэҕинэ, ол нүөмэргэ эрийимэ, эрийдиҥ эрэ счеккуттан харчы устуохтарын сөп. Итинник СМС иһитиннэриилэр үксүгэр атын регионтан кэлэллэр. Нүөмэр кодун болҕойон көрөр буолуҥ. Итиэннэ төлөпүөҥҥэр араас акцияларга кытын диэн этиилээх эбэтэр тугу эрэ сүүйдүн диэн ис хоһоонноох СМС иһитиннэрии кэллэҕинэ, итэҕэйимэ, ыйбыт итиэннэ араас ссылкаларынан баттаатаххына, харчы устуохтарын сөп. Ол оннугар сотовай оператор офиһыгар тиийэн антиспам курдук өҥөнү холботторуоххун сөп. Дьиҥинэн булаҕына, били туох эрэ ситуация буоллаҕына, холобур, мин хаччыгын устан ханна эрэ илдьэ баар элэбитэр СМС-каҕа кэлбит коду миэхэ этигин диир буоллахтарына, киһи в первую очередь хайыахтаах картатын блокировкалаахтаах колл-центрга эрийэн. Элэбитэр бу миэхэ маннык туох эрэ звонок кэллэ, ону баһаалыста мин счеппун блокировкалаа диир. Онтон офиска кэллэҕинэ биһи сразу разблокировкалаан биэрэбит. Күндү көрөөччүлэрбит, ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕит пластиковай картаҕытын баан реквизиттарын, счеткутун, паспорт дааннайдарын, кистэлэҥ бэлиэ тылгытын, паролю, пин-кодтаргытын, ону таһынан атын кистэлэҥ информациялары билбэт дьоҥҥутугар ыытымаҥ, этимэҥ. Билбэт дьоҥҥут счетугар эрдэтинэ харчы ыытар операциялары оҥорортон бука диэн туттунуҥ диэн сүбэлиибит. Дьулус Иванов, Андрей Сакаритов, Андрей Лазарев, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Бу түгэҥҥэ сюжетта көрүөххэ күндү көрөөччүлэр Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылын чэрчитинэн Чурапчыны спорт туоната дэппит Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР физическэй култууратын туйгуна, Урожай физкультурнай спортивнай уопсастыба бочуоттаах чилиэнэ Афанасий Кирикович Сафронов 95 сылын биир дойдулаахтара үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр салгыы Баһылай Посельскай. материалыгар көрөбүт. Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын тэриллибитэ 100 сылын чэрчитинэн Чурапчыны спорт туоната дэппит Саха СССР культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР физическэй культуратын туйгуна, Урожай физкультурно-спортивнай уопсаство бочуоттаах чилиэнэ Афанасий Кирикович Сапронов 95 сылын биир дойдулаахтара үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэлиэтээтилэр. Таһырдьа 54 кыраадыстаах хойуу туманынан оргуйар тымныыттан чаҕыйбакка, спорт ветераннара Боотур стадиоҥҥа киириигэ туруруллубут памятникка сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Александр Федотов аатынан спортивнай комплекс саалатыгар нэһилиэктэр иккардыларыгар сыл устата ыытыллыахтаах улуус комплекснай спартакиадата хапсаҕай күрэхтэһиитинэн саҕаланна. Нэһилиэктэр баһылыктара хамаандаларын салайан аҕаланнар бэйэлэринэн кыттан икки көбүөрүнэн сытыы хапсыһыылар буоллулар. 15 кыра уонна улахан нэһилиэктэр тоҕустуу хапсаҕайдьыттара утарыта тахсан киирсибиттэригэр кыра нэһилиэктэргэ Хайахсыт, Хадар, Арыылаах, улахан нэһилиэктэргэ Чурапчы, Хоптоҕо, Хатылы нэһилиэктэрэ кыайыылары ситистилэр. Айылгы сынньалаҥ киинигэр эдэр эмэн саастарыгар спорка үгүс көлөһүннэрин тохпут спорт ветераннара физкультура спорт актыыба түмүстүлэр. Физкультура уонна спорт чаҕылхай салайааччыта спорт төлөннөөх пропагандиһа Афанасий Кирикович Сопрунов туһунан ахтан-санаан аастылар. Партия ркомостоектор Степан Николаевич Ноговицын, Егор Михайлович Филиппов, Илья Павлович Лисичков курдук дьоннору уонна Россия председателэ Иванов Семен Александрович ити кэлин Совмин председатель буолбута. Так, Охоловка Степан Гаврилович бары билэҕит. Колокольскай туга күтүөтэ. Бурдашов Роман Романович. Михаил Ефимович Пермяков курдук кэлэр дьоннору тылыгар киллэрэр. Улууспут баһылыга сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох дакылаата бу буолбут историческай событиелары онно ылыллыбыт дьаһаллары эрэ буолбакка, улууспутун инникигэ хардыылыырыгар, бу тугу ситиһэригэр, хайдах ситиһиэхтээхпитигэр үрдээх ыарахан, үрдээх үрдүк сыалы хадааччыны туруорда диэн саныыбын. Улуус баһылыга Степан Саргыдаев үбүлүөйдээх дьаһалларга кыттыыны ыла кэлбит ветераннарга эрдэтин тиэртэ уонна физкультура спорт хайысхаларыгар чопчу соруктары туруорда. Мин бүгүн 2024 сыллаахха ыытыллар бэһис кыһыҥҥы көрүҥнэр спартакиадаларыгар, 2025 Манчаары оонньууларыгар, 2027 сыллаахха Күөх Ньурбаҕа ыытыллар тохсус спортивнай оонньууларга бастыырга сыал-сорук туруорарбын уонна бука бары туһааннаах үлэһиттэри спортивнай общественноһы бу сорук тула мустан үлэлииргэ ыҥырабын. Физкультура уонна спорт эйгэтигэр таһаарыылаах үлэлээх ветераннар Чурапчы улууһун бочуоттаах бэтэрээнэ бэлиэнэн наҕараадаланнылар. Афанасий Кирикович Сапронов аатынан бириэмийэ лауреаттарыгар өйдөбүнньүк бэлэхтэр туттарылыннылар. Афанасий Кирикович Сапронов сиэн балта Амматтан делегацияны салайан аҕалбыт Амма улууһун баһылыгын солбуйааччы Ньургуяна Илларионова аймахтар ааттарыттан тэрийээччилэргэ махталын тиэртэ. Афанасий Кирикович аатынан бу туох баар спартакиада буолар диэнэ диэн иһиттим үөрэ-көтө уонна бу биһиги аймахтар ааттарыттан бу 25 тыһыынчалаах быйылгы сыл түмүгүнэн спартакиада түмүгүнэн бастаабыт нэһилиэккэ туттараргытыгар сертификаты туттарарбын көҥүллээн. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылын чэрчитинэн уонна физкультура спорт чаҕылхай салайааччыта тэрийээччитэ Афанасий Кирикович Сапронов 95 сылларыгар анаммыт дьаһаллар инникитин кэскиллээх үлэҕэ кынаттыахтара. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Чурапчы, Дьокуускай. Баһылай Посельскайга махтанабыт. Бу курдук спорт сонуннарын биһиги ханаалбытыгар эһи ханаан билиһиннэрэр. Сөп, онтон Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания кырачааннарга анаан Арассыыйа бастыҥ ойуулуктарын тылбаастаата. Ол курдук, кэнники тылбаастаммыт ойуулуктартан Малышарики, Тима Тома, Үс Куоска уонна өссө бэйэбит төрүт сахалыы Тооку диэн 20 сериялаах ойуулугу оҥордубут. Дьэ уонна бу олунньу 5 күнүгэр смарт библиотекаҕа бу ойуулуктар кырачааннары кытта көрсөөрү сылдьаллар. Ол туһунан кэлэр роликка көрүөххэйиҥ. Оҕолоор, эһиэхэ анаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт, ону кытта тылбаастаабыт ойуулуктарын сүрэхтиир. Олунньу бэһис күнүгэр Смарт библиотека дьиэтигэр ойуулуктаах оҕо саас диэн тэрээһиммитигэр түөттэн уоннарыгар диэри саастаах сахалыы ойуулугу таптааччы, сэргээччи оҕолору ыҥырабыт. Манна эһигини оонньуулар, күрэхтэһиилэр, эҥин-эгэлгэ бириистэр, маастар-кылаастар, үгүс ырыа-тойук уонна, биллэн турар, араас сахалыы мультиктар күүтэллэр. Бу эрэ күн Смарт библиотека босхо регистрациятын ааһыаххытын сөп. Кэтэһэбит, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ, өрөбүл күҥҥүтүн умнуллубаттык атаарыҥ! Оҕолорго анаммыт олус кэрэхсэбиллээх уонна тоҕоостоох бу тэрээһин буолаары турар. Ол иитинэн биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ойуулуктары сахалыы саҥардыы устуудьуйатын тылбаас эрэдээктэрдэрэ Сахаян Жиркова уонна Елизавета Прокопьева. Үтүө сарынан күндү. Үтүө сарынан биһиги биир идэлээхтэр бип буолаҕыт. Дьэ ааспыт сыл муус устар ыйыттан эһиги ойуулуктары тылба ото бары даҕаны ойуулуктары тылбаастыы сылдьабыт. Бу туһунан кылгастык. Тэтиэтэн аһарбыккыт курдук кыдьык бу сахалыы оҕолорго аналлаах контент элбээтин диэн, сахалыы тыыннаах мультиктар баар буолуннар диэн, оҕолор бу саха тылыгар сыһынныннар диэн бу маннык муус устарыттан хачы хамсааһын буолла. Онно бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа иһинэн маннык хамаанда тэриллэн номнуо төрт ойуулугу тылбаастаан, биир ойуулугу бэйэбит продукциябытын оҥорон, 500 тахха серия тылбаастанна бу уопсайа. Онтон тоокуга улан үһүрбэ серията оҥоһулунна. Дьэ онно наһаа үчүгэй хамсааһын буолла диэххэ. Онон таһаарылаах ылааста. Кэнчээри чаппытыгар бу төрүт тылларын кыра эрдэхтэриттэн билэллэригэр улахан үлэ буолар буллаҕа дьэ бу ойуулуктары оҥорон таһаарыы. Онтон туран маныаха уһуйааннары кэрийэн эһиги оҕолору кытта көрсөн ойуулуктары көрдөрдүгүт, кэпсээтигит, сиһилии оҕолор төһөн тириэргииллэр эбитий? Биһиги бу күһүн дии, күһүҥҥэттэн хас даҕаны куорат хас да уһуйааннарыгар сырыттыбыт уонна бу чугас сытар улуустарга тахсаммыт эмиэ көрдөрдүбүт. Оҕолор олуһун диэн интириэһиргииллэр, тэбис-тэҥҥэ үҥкүүлэһэ, ыллаһа олороллор. Бу курдук кинилэр сөбүлээннэр биһиги өссө даҕаны бу үлэлиирбитигэр күүс биэрэр буоллаҕа дии. Оҕолор наһаа сөбүлээтилэр уонна иитээччилэр эмиэ холобура кистэл буолбатах, нууччалыы тыллаах оҕо билигин олус элбэх да. Ол иһин ол биһиги бу оҥорон таһаарбыт, ойуулуктарбыт туһалаах буолуохтара диэммит оттон бигэрэллээхпит. Оннооҕор махтал видеоларын иин ыытааччылар ыраах улуустар. Онну көрөр наһаа үчүгэй буолар. Кырдьык маннык курдук ойуулуктар баа буолтара наһаа үчүгэй махтал өссө оҥорун диэннэр мунастынаан аҕай. Ойуулуктары Түннүк Саха Kids YouTube ханаалыгар кэлэн көрөхтөрүн сөп уонна Мааман ханаалга эмиэ күннэтэ көстөр дии. Уонна бу олунньу 5 күнүгэр ойуулуктаах оҕо саас диэн тэрээһин тэрийээри сылдьабыт. Бу туһунан кылгастык кэпсээн эрэ. Бу тэрээһиммит бу олунньу 15 күнүгэр оттон буолар. Үс час устатын тухары буолуоҕа, 12-ттэн үскэ диэри смарт библиотекаҕа 11 аҥаартан мустааһын буолуоҕа уонна кылгастык тэрээһин туһунан кэпсиир эбит буоллахха, манна биһиги оҕолорбутугар бу ойуулук оҥорон таһаарбыт ойуулуктарбыт тула бу боппуруостарынан холобур квест оонньуулар баар буолуохтара, араас хайысхалаах интириэһинэй оҕону интириэһиргэтэр мастер-класстар баар буолуохтара, холобур Кылгастык этэр буоллахха, сахалыы остуол оонньуута, уруһуй мастер-кылааһа баар буолуоҕа. Уон оттон оҕолор саамай сөбүлүүллэрэ диэн көр-нар баар буолуоҕа. Манна биһиги оҕолорбут араас бэйэлэрин баҕаларынан аквагрим оҥотторуохтарын сөп да, араас элбэх оонньуулар, үҥкүүлэр, ырыалар баар буолуохтара. Аниматордар, цирк артыыстара эмиэ дьэ киэргэтиэхтэрэ. Бэтте бэтти. Манна өссө Биһиги оттон бары сөбүлүүр киһибит Алексей Гольдеров кэлэн бээтин нүөмэрдэрин көрдөрүөхтэрин Аптаах нүөмэрдэр. Самай-самай оҕолор оттон интириэһиргиир түгэннэрэ буолуоҕа. Төһө элбэх оҕону күүтэҕитий? Оттон бу быһа эттэххэ улаана биһиги күрэххэ кыттыбыт оҕолорбутун барыларын күүтэ сатыыбыт. Оннотон сүүсчэкэ игин баҕар оҕо буолуо дуу диэммит. Уонна ким баҕалаах кэлиэн сөп буоллаҕа? Ким баҕалаах эмиэ кэлиэн сөп. Ол иһин оттон олунньу 5 күнүгэр күүтэбит. Ону тэҥэ бу ханантан эдэрэй буоллахха биһиги уруһуй куонкуруһун биллэрбиппит дии тооку мин сөбүлүүр ойуулугум диэн ол уруһуй күрэҕин түмүгүн эмиэ бу түмүгүн ити биллэр биллэр 12 чаастан сүрүн чааһыгар түмүгэ тахсыаҕа. Билиҥҥи туругунан төһө үлэ киирдэний куонкуруска? Хэттэ уонтан тахса үлэ киирдэ, наһаа үчүгэй үлэлэр. Оҕолор оло араастаан ким эрэ биир геройу, ким эрэ хаста геройу, наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ көрбүттэр, бэйэлэрэ хайдах бу тоокуну хайдах көрбүттэрин наһаа үчүгдүк ойуулаан ыыппыттар. Көрөр эмиэ наһаа интэриэһинэй бу оҕолор хайдах курдук бэйэлэрэ ини хайыылар эбитий, көрөллөр эбитий. Уонна тооку мультик холобура инник эмиэ бу персонаж холобура бу оҕолорго эмиэ инник киирэр буллаҕа дии таптыахтарыгар билэр буолуохтара диэммит. Уонна кылгастык инники былааннаргытын билиэхпитин баҕарабыт өссө хайдах ойуулуктар тахсыахтара инникитин? Ато бу олунньу ыйтан хагалаан эмиэ үлэбит күүстээхтик хагаланар. Эмиэ планнарбыт бааллар, холобура үс куоска халгыы эмиэ тылбаастыыбыт, уонна атын да мультиктар ойуулуктар биһиэхэ эмиэ плааммытыгар бааллар. Онон бу сыл эмиэ биһини күүстээх Бу ойуулуктарбытын олус элбэх киһи сэҥээрдэ дии, холобура сахалыы тыллаах маннык контент оҥорбуккут наһаа үчүгэй дииллэр. Ол иһиттэн онтон сиэттэрэн биһи үлэбит тохтообот, өссө салҕыы баран иһиэхпит. Уонна бу олунньу ыйтан Лиза эппитин курдук үлэбит саҕаланар. Хас даҕаны былааҥҥа хас даҕаны мультик баар. Олуну тылбаастааммыт эмиэ оттон кэлэр кэскиллээх кэнчээри ыччаппыт сахалыы саҥалаах буолун диэн оҥорон таһаарыахпыт. Чэ бэт олус үчүгэй. Көрсүөххэ диэри махтал кэлбиккитигэр. Оттон Амма улууһун Покровка олохтооҕо уран тарбахтаах маастар, алгысчыт, хомусчут, ырыаһыт Дария Макарова нэһилиэгин уопсастыбаннай үлэтигэр көхтөөх кыттыыны ылар. Дария Гаврильевна нэһилиэгэр саха норуотун култууратын илдьэ сылдьар уонна тарҕатар дьоннортон биирдэстэринэн буолар. Билигин кэлэр материалга Дария туһунан материалга көрүөххэйин. Амма Бокуруопкатын олохтооҕо уран тарбахтаах иистэннэн Дария Гаврильевна Макарова 30 сыл бытовой кэмбинээккэ, ол иһигэр 9 сыл оскуолаҕа үлэ учууталынан үлэлээбит. Оҕо эрдэҕиттэн эдьиийин иистэнэрин көрөн улааппыт, кэлин иистэнньэн идэтин баһылаан, күн бүгүҥҥэ диэри ис абылаҥар ылларан айар-тутар. Бу куурусса туох заварнигы заварнигы манна үрдүгэр ууран кэбиһэн сабаҕын чай көйөрүн үчүгэйдик бардын диэн идеята туохха баар этэ ханна эрэ журналга көрбүтүм онно көрөммүн оҥорбутум кыбытыгы таһаҕалаан эрэбин мантан это кыбытыкка түһэрим буолуо вот эти выставкаларга бардахпына ыйыталаһабын уонна улаханнык хайаабаппын ити улахан выставка куоракка дьиэхэ баар эбит ол киирбэппинэ сылдьыбаппын Маайын буоллаан онно киирэммин көрөөччүбүн. Маны тэҥэ Дария Гаврильевна ырыаһыт, хомусчут, алгысчыт. Кини нэһилиэгэр саха норуотун култууратын илдьэ сылдьар, тарҕатар дьоннортон биирдэстэринэн буолар. Бокуруопкатын аатын элбэхтэ араас таһымнаах бэстибээллэргэ көмүскээн, бириистээх миэстэлэргэ тиксэр. Ыҥырдахтарына кэлэммин кыттабын. Дэгэрэн иин ырыалары сөбүлээн ыллыыбын. Онон туох фестивалларга иһин кыттабын. Хомуһу буоллаанатын улаханнык үчүгэйдик оонньообоппун. Тааттан дьарык туохтуубун, кыратык оонньуубун. Дария Ивановна биһилэбитигэр наһаа көмөлөһөр. Кини Иистэнэр, дьарыга олус элбэх. Аны буоллаҕына ис-иһиттэн сахалыы ырыалары олус үчүгэйдик толорор. Ол курдук быйыл фестиваль чэрчитинэн туохха Дэгэрэҥ ырыаҕа кини иккис миэстэни ылан турардаах. Дария Гаврильевна алгысчыт. 19 сыллаахха бастакы ыһыахпытын ыытарбытыгар алгысчыта суох олох эрэйдэммиппит аҕай. Алгысчыт диэн оттон бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах киһи сылый нэһилиэк нэһилиэги ыраастаан, үтүө алгыс тылларын этэн, бу Дария Гаврильевна наһаа үчүгэйдик ис-иһиттэн бэйэтэ саҥаран алгыһын бар дьонугар тириэрдэр. Далбар хотун Дария Гаврильевна нэһилиэгин кэрэ аҥардарыгар үтүө холобур буолара саарбаҕа суох. Кини талба талаанынан бар дьонун бу курдук кэрэҕэ-сырдыкка сирдии сылдьарыгар баҕарыаҕын. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Дьэ бу курдук олус үчүгэй Амматтан материалы тутан көрдүбүт. Маны курдук кэрэхсэнэр сюжеттары биһиги филиалларбыт, улуустааҕы кэллиэгэлэрбит күннэтэ биһиги ханаалбытыгар оҥорон ыыталлар. Түгэнинэн туһанан биир идэлээхтэрбитигэр махтал буоллун уонна маннык курдук талааннаах, илиилэригэр дьоҕурдаах дьоннор биһиги Сахабыт сиригэр айа, тута сылдьыҥ, эйиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Онно били биһиги Марин этэн аһарбыппыт дии Дьокуускай куорат ортотугар килбэйэр киинигэр саһыл хаама сылдьарын көрбүттэр диэн уонна били куйаар ситимигэр таһарҕаппыттар. Маныаха тута биһиэхэ иһитиннэрии киирдэ. Ол курдук Сунтаар улууһун Уһун Күөл нэһилиэгэр эмиэ саһыл бөһүөлэккэ киирэ сылдьара диэн манна биир көрөөччүбүт эмиэ сонунун үллэстэр. Бу курдук дьэ саһылларбыт дьонтон куттаммакка бу айылҕаттан бу бөһүөлэктэргэ, куораттарга киирэллэрэ олус диэн элбээтэ дии бу кэнники бириэмэҕэ уонна бу кыһын элбээтэ диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Онтон бу манна эмиэ тустаах исписэлиистэр бэйэлэрин санааларын этиэхтэрэ, тугу эрэ били быһаарыахтара диэн оттон эрэнэбит. Бу туохтан сылтааманык буолбутун. Оннук эбили. Уопсайынан бу сылга бу дьыл кыһыныгар интэриэһинэй элбэх көстүү буолла дии. Холобура били кыһыл көмүс балыкпытыгар тиийэ, кус кэлэн түһүүтэ, кыһын ортото, куба кэлэн түһүүтэ, ити Бүлүү улууһугар Лөкөчөөҥө кэлэн түспүтэ дии бу күһүн. Ити курдук айылҕабыт кэрэ көстүүтэ элбии турар. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт, күҥҥү көдьүүстээх буоллун диэн баҕарабыт. Онуттан туруккут хайаатар даҕаны чэгиэн буоллун доруобуйаҕытын харыстаан, чөл туруктаах сылдьан кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.